Tongthokto Hohom Dodomni bisingtwi kwrwng kwrwng amchaio Ingraji 2022 bisi kwtal palaijakha. Abo haikheno Bisramganj Don Bosco thwngkholo bo cha borok ter tei ri chum bakmung pandani bisingtwi Ingrajini bisi kwtal palaijakha. Aro nograi wngwi manjak phaikha Bisramganj sub division ni chairman Suron Debbarma tei village ni chairman Nondu Debbarma khobwi vice chairman akosong. Happy New Year, bro. Thase kanwi rwdi. Chini borom gwnang sir chief guest Sushil Debbarma, bono best kan rwkha Jiya, hwnkhe ang tabuk haini hai chini guest of honor borom gwnang Suron Debbarma, Zonal Chairman Bisramganj, bono best kan rwnani bagwi nai AB no ang koi hornai, AB. Satani khorok bai di phat kwrwi da nangni. Sultan babu ekটু জোরে তালি দেন। সুলতান স্যার এদিকে। Happy New Year, সবাই তালি দেন একটু কষ্ট করে। Tabuk khaini borom gwnang Somendra Debbarma, bono best kan rwnai chini bukhukjwk Rubina Debbarma. Tini to bisi, Engraji bisini tini 31, iko 12ta poro hwnkha khe chini bisi kwtal phai tongo January mas. Hinkhe obono palainani ba program tini songchanairokno ang belai khe hambai. Tai oboni kokno sinani bagwi je media rok norokno bo belai khe hambai ma rwo. Chini main kok hwnkha hwnkhe obo hai chini o jaga bibinno gwdaljak jorano mwchangwino gwdalwi panda khalaijak. Hinkhe aboni bagwino hohom dodom bibinno dik diya twi mwsamung muisumung wngnai. Hinkhe o bisi kwtalno yachakmani dini salo ai mane horo tei tinini horo erom je mwchangri rwkha chini cha borok. Cha borokni kaisa swijak tongo norok o jaga o, chini cha borokni bo tongo o jaga o, awang belep hoite, awang phanchwi, hingke oto gudok, pengmani, bibinno twinai o jaga o gwdalwino tini pandano songchakha. Abo simi songchamani ya, thaichung sai thangkha chini oroni twiphang okra oroni village ni chairman chini o Pathalia Ghat ni, hingkai ah jaga tongo ri chum baknai, ri chum je kisa misa choli thaya rok, borokno ri bo bakjaknai, hingke tai kaisa bo thaisingo sai thangkha, je kanjakya chumjakya kwtal paimani rok tongkha hingke abono bo haino Bormora Atharmura Longtrai rogo tunui rinani bagwi, aboni bagwi bo borok advance uansuk laino jak joma khaijak, bwskango nuknai borok tunmani to, mane sudu bukhuk bai simi ya, moka samung bai gwdalwino chwng joto Tipra hani borokrokno kobogwi tongo, borok taibo nungwi tongo, chubalainani bagwi, yak khologwi rwnani bagwi, bongni bwskango box swnamjak, ah jaga je rwna muchungnai rwphaidi khoksa khoknwi, aboni bisingtwi joto hani borokrokno chubaui sisa lainani hamjakmani yapharnani bagwi borok tini o pandano songchalaio. Tai swngna muchungmani sir je tabuk to 2022 phaina nai tongo. O 21 thangwi 2022 phaina nai bisingo je chanai nwngnai omo hai rokno drugs rok tei boptwi kok rok kwchana muchungo kisa bisi. Abo to belai kaham kok norok tini swngmani. Ang obono koboknani muchungo joto Tipra hani guardian rok, bupha hwnjaknai rok, borokno alert tonnani bagwi. Chwng drugs chamani no mwthaknani hingka khe main target hingka ani obono ang tabuk Bisramganj amchaini oroni drugs committee ni khoroksa chairman, hinkhe chwng kuchuk beremni bokong twinai rok, romni chini Sipaijala district ni SP, DM bai simi malaimaya, bai simi malaimaya kho, SP bai to malaikha already. Chwng bwswkang program khainai bono twiwi, hwnkhe drugs ek number mwthaknani hwnkha khe chini bwswkango je phalnai, phalnaino mwthakha hwnkhe no chwng chanairok haino thagwi ma thanai. Abo hai khe chwng target najak. Aboni bagwi jotto bupha hwnjaknairok sotorko tongnani bagwi sabni bwsa bahai khe him borokno sinai. Chwng to nokbo nokbo to thangwi nainani sombab ya. Bazar hujaro phaikhe himkhe thangkhe simi se nugo. Aboni bagwi chwng bwswkango 2022 o je siki phano o drugs phalnaino mwthaknani bagwi target chini romjak tongo. Tai Tripura hani bororok sara Tripurani jottono o jagao jogajog nanani bagwi, yak pholongnani bagwi, media ni bisingtwi o drugs no mwthaknani bagwi yak piri baksa sewi chwng mwthaknani bagwi ang kobogo jotono no. Aw, belai kheno hambai norok media person no phaima dongma bagwi. Tini to actually 31st December 2021 bisi kwcham no thanani hwnwi mano, eba 2022 bisi kwtal no yachaknani no twinai kaisa, oro kaisa panda songchajakha. O pandani actually organizer chwngno, as a Pathalia Ghat ni chairperson, angno convener, tei ani yagrao tongo chini Bisramganj sub zonal chairperson, borom gwnang Suran Debbarma. Tei o local rokno twinai kaisa songchamani panda no twinai kaisa awareness kaisa tongo, tamo hwnmale oroni belai kheno nangkukjak chini borok tei kubuni dopha tongo, thuruksa rok tongo, borokno kisa misa ri chwng bakjaknai. Aboni sate sate chini kwbangma hachugo bororok tabuk hai maisingo, maising kwchangma borok sak kholomani ri kutung kwrwi, borokno kaisa chwng ri chwng baknani pandano twinai mo kaisa awareness tini khlaijago hai se. Tini je komol rik bakjaknai, abo khorok bwswkno rwnani thangwi tong norok? Chwng tini chini o Pathalia Ghat ni actually pasta ward, pasta ward o kunuta tinta, tinta selection, kunuta duita, mo hai khe total chwng oro 18 jona selection khlaikha, thuruksa rok tongo khoroktham, hwnkhe ek number ward o dui jona, dui number ward o dui jona, tin number ward o tin jona, char number ward o char jona, mo hai khe chwng total 18 jon select khlaikha, bwrwi bai chwla bai khobwi. Je rwjaknai rok boptwi boptwi poribar ba nok nukhungno rwjakna thangwi tong? Borok below poverty line, mane BPL ni se teibo tola hinwi mano borok, actually kuno borokni kheto kwrwi, huk kwrwi, mane tangwi chanani motonni borok ya, emon borokno naino chwng selection khlaikha oro. Masa musu tongo chini Pathalia Ghat o, haini bagwino mane pura check up khlaino borokno rwjago hai se. Aro je kisi misa kangkung kwrak rokno to chwng borokno tonwi rwkha next time o. Tamni hwnbale thanai maso se chwng sub zonal torof theke protik bisi o chwng prai 12 ta khe chwng komol bakjak. Haini bagwi aborokno exclusion khlai tabuk kwtal khe tei masa musu karjaknai rokno chwng selection khlaikha hai se. 18 jona total. Hwnkhe tini je program khaijakmani bo ground o khaijak tong? Tini no thai to actually norok sai mano continuous Don Bosco School playground khe belai khe common. Chwng oro 2021 tring bisi kwtal palaijak, kwtal palaijak. Haino hai tini Ingraji New Year chwng tei swrapsa kheno yachaknai. Jotono sai mano it is a universal program. Haini bagwino oro wansugwi chwng tei kunu chini alka jaga eto gathering khai moton kwrwini bagwi always Don Bosco, Don Bosco playground no chwng selection. Mane belai kheno kotor khe wansukjak. Haini bagwi tinini mohai salo chini rwchapmung bodolrok bo phainai. Chini artist rok phai tongo, already music to already ready norok nukjak. Chini narwai rok twrwk twrwk bo phai tongo. Narwai khe sabo sabo phai manjak phainai? Narwai actually chwng o shortage time o tamo le o sakang se bisi kwtal pelai pelai jorop. Aboni hai hai 25 tarik Happy Christmas thangkha. Ekdom shortage ni bisingo chwng kebono kebo aswk relation narwk manliya wngwi nai. Just chwng local wansukha tamo chini oro bisingo no chwng organize khlaiwi chini oro bisingo no motamuti tongo. Jemon sub zonal chairman tongo, ADC village council chairperson tongo, vice chairman tongo, tei kisu borok local social active activist tongo, borokno chwng moncho karna hinwi chwng kha chonglaikha. Tai baniya khaijak tongmani khe boptwi boptwi baniya khaijak tong? Baniya o actually chwng salni romwi already marking khlaijak. Marking khlaimani hoito Miya bo chini gana gini amchai kwnwi jaga program thangjak. Haini bagwi borok budoi khub sakmang mane kisa ubukjak wngna. Haini bagwino tini ni je baniya o emne to chini banner o nukha norok cha borok ter tei ri chwng baklaimung. Cha borok, actually cha borok to tongo tongo, awang bwthai hai khe aro khlaiwi chini nini wahan mosdeng toseng tongo tongo. Aboni sate sate to nini jeta fast food abo to common abo choli tongo hai. Jotono no chwng hambai janogo chini Tipra Mothani pokho theke. Chwng jotono bisi to pai, ta tini bisi painai, iko tei srapsa tongkheno. Abo bisi ono chwng hohom dodom khe je lai thangkha, jai din kharap, jai din bhala phu, ai din kharap. Bwskango chwng ama akok lainai, bwskangni din kahamno, takhe notun bosorno jotono hohom dodom khe kaham khe palai manani bagwi chwng joto thansa khe, jahate chini oro o chanai nwngnai bo, bishesh khe ang kok sana muchungo, drugs chamani twi chini o generation jodi bosoro 10% khe komi khe, 50 bosor chwng 50% komi thangnai, hakhe chwng chini oro borok se tonglak. O drugs chamani bishesh khe chwng bono chwng nojor ma rwnai. O chanai rok le do dus kwrwi hwnma hai, je phalnai rokno jahate bono kora sasti rwna bagwi ang mane jotono pokho theke janogo. Mo haino chwng ma khlainai, chini kortobyo, chwng jotono oro chini sikla chalai, oro je borok phainai, chwng o drug no chwng protirod ma khlainai. Chini bororok aswk se kom, komni bisingtwi kom wngkha hwnkhe chwng sabno twi tongnai. Chini tabuk bwrwi bwsarok, chwlai bwsarok o generation gap wngkha hwnkhe tabuk chini boyos tei tabuk 60 bosor wngkha, tei 10 bosor khe chini invalid wngkhanai, aphuru sabo phainai. Chini thong kwrak wngna hwnkhe chini o je sikla chalai generation no chwng rokha ma khlainai, chwng jotono mililai. Chwng sorboto bhabe ekotro wnglainai, chwng bono protirod ma khlainai. Abo nani lukurok thani koimung. Chaya saui tongo tabuk bo haino. Kubui kok sanani thangkha khe chayano kwbangma hwnjagwi tongkha tabuk. Tamni hinkhe phatar hani bororok kwbangma chini bororok to kahamno saya, hamyano sanai. Aboni bagwi chwng tabuk chini rajano kaham khe swnamwi tisanani bagwi jotono yak bai yak romlaiwi yapri baksa khe himwi chini rajani kebengmungno kebengmung kwrwi khe himnani bagwi joto luku takhukrokno ang kobogo. Chwng chini laibuma sanani thangkhe rajani itihasno se ma porigrao ba rajani kokno se ma sagrao. Aboni bisingtwi chini chamung nungmung kanmung chumung phaio. Uansugwi nainani nango takhuk tei bukhukrok. Chwng o tok thupijak Tipra chikonsa. Age bwswk jora chini desh kotorma tongmani. Chini rajyo bwswk kotorma tongmani. A rajyo sekjak tei sekjak tei sekjak tei Tipra ha chikonsa chwng dakjio. Tok bokhorok swk chwng dakjio. O tok bokhorok swk no se chwng thansa tonglai malaiya. Nini ani wnglai tonglaio. Oro se party kwbangma, ABCD okhor 26 ta okhor paikha hai se party ni bumung, party bumung rwlaimani. Lachina rwngya de norok chwng. Uansukna nangkha hai se. Chwng tabuk omo hai khe uansukyaui chwng Bubagrano naharwi chini kan borok, cha borok, tang borok, bibhinno no twinai bolaiwi naithok khe thangnani bagwi, hohom dodom khe mwsanani bagwi, hohom dodom khe himlainani bagwi uansuknani wngthung takhuk tei bukhukrok. Tai kaisa kok ang tini o kokno sanani muchungo, tini ni o jorao chini bwskango kwbangma uanama singsa chini kwlai tongkha tabuk. Bo jaga kwlai tongkha hwnmale chuwak nwngmale tamo hwnma hai, chuwak thwngmale tamo hwnma hai, o tablet drugs lamano twinai teibo kirima singsa chini Tripura hao uanama singsa. Bemar hamya manjagwi tongkha. Abono mwthaknani bagwi chwng thansa khe yapri baksa khe romnani bagwi ang joto takhuk bukhukrokno kobogo. Chwng o nisano bai khe mukto khainai. Chanairokno chwng mwthaknani swkang chwng phalnairokno chwng mwthaknani nangnai hai se. Chwng o phalnairokno bo jaga phal, sabo phal, buroni mal, buroni tubui phal paikha. Abono mwthaknani bagwi jotono baksa khe choba khainani bagwi ang norok jotoni thani koio. Thangma jagao no tini o tablet phalnai rokno rom thani, tini romnai rokno borok chaya saui kwbangma silchamung silchaui tongo chini drugs committee khajani sodosyo rokno. Aboni bagwi chwng hojak tongna nangnai, chwng o tablet phalnai rokno mwthaknani bagwi dati dati bebosta ma nanai. Aboni bagwi chwng o tablet phalnai rokno mwthaknani hinkhe chwng borokno jail o bai wngya. Borokno chira khana o mwsa mayungno chopma hai khe se chopwi tongna nangnai, hai khe se chwng obono mwthagwi mannai, omo hai khe se chwng dabi ma tisanai tabuk. Haya saraya sa chini o hani je babe bemar hamya twi phaimani abono mwthagwi mannai. Borok tai chini o culture program rokno sai se maliya hai se, chini o tongmung chamung rokno sai se maliya borok. tablet chawi, jaga jaga bike accident thwiyo, jaga jaga buino phutai butharo, omo hai mang chwng tongkha. Aboni bagwi phadi takhuk tei bukhukrok chwng yapri baksa romlaiyano, o hamya phalnairokno mwthaknani bagwi. Tei kaisa kok hwnkha hai, chwng kosto tekto ta manjak di, chini agini culture no chwng swnamwi tisanani bagwi, chini agini tongmung chamung no swnamwi tisanani bagwi, chwng jotono kisa kosto ma khlai lainai, chwng nijino huk khaiinai agi siping mankha hwnkhe haswk Bormura Athanmura rogo nugo, boro nijino chakhi kok swnamwi buphang phekogwi ba sipingno sugwi boro nijino thok swnamwi, thok swnamwi, tabukbo thok swnamwi chawi tongo niji nijino. Omo hai kheno chwng tabuk chini chamung, nwngmung, kanmung, chumung, twrwk twrwk, jagai jagai phwrwngnani, jagai jagai phunuknani, omo hai kheno chwng bolaimung program jaga jaga chwng ma khainai, haya hwnkhe chini borok rok teibo kwmaui thanai, chini laibuma history rok lai thangmani rokno sanani bagwi chwng kirinani kok kwrwi, chwng ta kiri di, thwikha hwnkhe kubui kok saui thwisinai, thwikha hwnkhe kubui kok, kubui samung tangwi no chwng thwisinai. Chwng buini thani khogwi chaui, tatal saui chwng kunu dino thwiya. Phiyaba chwng jotono sai mano, tabuk jugalai tonglaio gana gini phainani bagwi. Tabuk tai srapsa tongkhano, chini oro rwchapmung muisumung wngnai. A rwchapmung muisumung wngyani swkang, chini bwskango moncho o achukjak tongo chini boktarok, bongni thani norok tei kok kaham kaham khwnanai. Aboni bagwi phadi takhuk tai bukhukrok chwng toksa mosileng chanani, wak bahan hangjak chanani bagwi chini oro phalnwi tongo. O phalmani jagao phaiwi bacha phainani bagwi joto takhukrokno ang kobogo, chwng twrwk twrwk swrwnglaina nango. Tabuk chini borok tok mosileng khaichana rwngya, toksa hangna rwngya. Chwng a tok hangwi chamarok pogwi se thangbaikha tabuk. Aboni bagwi twrwk twrwk chwng bwskangni bisio ba koyek dini pore phano chini o culture program no chwng teibo jagai jagai phuarnani bagwi, phwrwngnani bagwi chwng ma chaitok lainai. Chini o awang phanchai chanarok pogwi se thangbaikha na. Awang bororok sernarok pogwi thangbaikha na, agi ter din rogo, ter tor rogo simi awang bororok seru. Phiyaba chwng awang belep no no belep kotor khaio, belep chikon khaio. Kwbangma khalainai chini bisingo phunukmung, khalaimung, chamung tongo. Aboni bagwi ang tei kok bisi narwk glak, o kok thaisa thaini samani bisingtwi chaya suya tongkha hwnkhe nakardi, chamani tongkha hwnkhe ba jotono sohojogita khaiwi abono phologwi naithok khe phologwi talang thanani bagwi uansuknani wngthung takhuk tei bukhukrok. Osuk jora twi sawino jotono khulumbai khe hambai. Ani paiphlaiya hambai yaphar. Kok hwnkha hwnkhe chwng farewell tei welcome. A kok duita tini chwng tini ang kisa kok sanai. Farewell hwnkhe chwng kwcham bisi 2021 bisi iko tei srapsa khe painai. 364 din, 65 din tini painani nai tongkha. Hwnkhe kwtal bisi 2022. Abo wngkha kwtal bisi, Ingraji bisi. O bisi erano chwng tabuk palainai tongo, belai kheno haham dodom khlainai. Tei aboni logi logi chini chamung, mane chini chaborok, aborok chwng aste aste bilupto wng thangkha. Komor kha omo hai, chwng se hangwi chai phimani, tabuk o hangwi chamarok, pengwi chamarok, igwi chamarok, aborokno aste aste chwng tisanani bagwi chwng mo hai bo stall khlaikha. Norok a jagao chini a stall o thangmano, chini a dukandar tongnai roknaro chwng jotono thangkhe chanai. Hinkhe se chwng chajaknai. Chini chamung, chini borok, Kokborok, chwng o Kokborok samani, chini o Kokborok samani no twiwi bo ang kisa sana muchungo. Chini o Kokborok rok bilupto wng thangkha. Tamgwi chini chwng kok wanjwi buljagwi nai chini o basa rokno ses wng thangkha. Omoni tamo karon chini Kokborokno aswk cherya. Chini o Kokborok tabuk aste aste college, university porjonto cherkha. Omo hai kheno chini chwng bisi kwtal jong palaimani logi logi chini kok, chini kisti, culture, sanskriti jodi kwrwi hinkhe chwng kwmai thangnai. Tabuk bishesh khe tini o bisi kwtal palainani phainai joto takhuk bukhukrokno ang koina muchungo. Chwng bishes omo chini tongmung chamungno chwng jurma rwnai. Tei ang belai kheno uanao chini bororokni obostano. Bokti obosta purbo saka o je drugs chalaimani, o nangnungya chamung rok, omtwi hamya nungmung chamung, omono hwnkhe chwng biroto tongya khe, bosor bosoro 10% o komi khe, 50 bosoro chini 50% komi khe chini o deso chwng borok mangla. Ano chwng chinta khlai, omo se kwchamno chwng khibi phaikha, jai bosor bhalo, ai bosor tamjakno chwng nukya saimaya. O bisi kwtalno chwng jotono commitment narwk lainai, bahai khe chwng o hamya lamano hwnkhe khibi mano. Omono tini chwng somoi ma tangnai. Bishes khe oro phainai joto takhuk tei bukhukno ang koio, o hamya chini o bemuk hamya, omo ichha twino hamya wng thangmani, hamya wng thango, nwng nijini ichha khe chaui nwngwi o hamya wngmano chwng bono tek ma khlailainai, chwng tini somoi ma tangnai. Tini chwng oro belai khe hondom khe tongthok laijak. Oroni je committee mo hai khe chwngno sujug rwkha, omoni bagwi hai hai bono hambai ma rwphiro, tei phalnai, painai, joto dukandar wngbo ang hambai ma rwo. Bishes khe borok mo hai khe phaltani o je phekjaknai ba hamya jati rok phaile twi borok omono chwng keha nojor narwkdi. Ar tinini je program mono chwng success khlaina bagwi chwng jotono agwi ma phainai. Yang program wngmani sate sate jotono oro bisingo jotono hapdi, jahate program yakarwi biyang nai rogo thangwi nai dera khangkhe belai kheno chaya wngnai. Chini o committee rok belai suchar ma tonglainai chwng, chini volunteer rokno ang koio, borok bo mo hai kheno borok saktarwi jahate chini borok rok edik udik wngwi nai mungsa dera ya twi. Chwng nukha, omoni age bo chwng tring palai phuru, hom dodom khe tring palainai, belai kheno borok bangkha, belai kheno tongthok laikha. Tini bo haino chini o mwsanai group rok, rwchapnai group rok phainai, omono chwng borokni logi logi chwng tongthok lainai. Hwnkhe jotono no ang paiphlaiya hamjakmani yaphurwi ani kok oro mwthaka, hambai tei khulumbaikha jotono. Uansugo, bo khna, ang se bokrokno hai wngwi thangkha. Kwbangma dophano yoksama rwnani hwnwi jai chini kaisa choba nokhormani, a choba rokno uansugwi phaikha hwnkhe uanama singsa. Jora jora chini borok school thangkha hwnkhe rignai tin pen kanwi thangya khe, uanjwi rignai kanwi thangya khe, school achugwi, bench o achugwi porinani se sujok maya. Omo hai jora wngwi thangkha jora kaisa, abo pogwi se thangbai khe chini borok rok. Abono bai khe tisaka, uanama singsa. TSF ni khaui kwbangma jaga chini sikla rok rignai borok kanya hwnkhe je uanjwi rignai kanai rokno rignai poito sichigwi sari poito sichigwi sokha aswk jora khlainai choba khaiwi tisaui tabuk chini borok rok kan borok chum borok tak borok twrwk twrwk kasaui phaikha bahai khe phaikha. Abo chwng uanama singsa hai se. Chini laibumano swkma laimani bagwi chini Rajmala bijra khaikha. Chini history rokno kwbangma jagani bijra khaikha. Borok khoroksani yago Rajmala mankha, bono arrest khaiwi jail o poito chopkha. Tabuk bahai khe phaikha. Abono agini je purichi pura rok sai kwlangmani sotyo kunu dino kwmaya, tatal kwmanai, sotyoni tongso kwrwi hinwi ma ba kubui. O kubui laibuma history abo mwthangwi tubunai chini soyong porbo Kaithono mwthangnai. Nai nai di, chini goto bochor 25 bochor je CPM sorkar chaphuru kunu somoyo phano CPM rokni bukhugo chwng rajani kaham samani khwnaya kho. Sob somoino rajano chaya, sikka riya, school college khulokya, bibhinno jagao lekha pora porinani twinai raja mangse mwthangwi tono ba raja mangse kasui tongo hinwi chwng CPM ni leader rokni khugo chwng obo mangno khwnao. Phiyaba CPM rok koita school khulokha phunugwi ya mano. Aswk school college khulokmani bebak chini Maharajani amalo mangse khulokmani. O CPM sorkar chawi koita khulokha, phiyaba CPM sorkar phaiwi erom khe chwngno nirjaton khaiya, abo jotto Tripura ni hani borok rok chwng sai mano. Aboni bagwi chwng tabuk sinani nangkha, tabuk chini bobogra, chini 186 number raja, Sri Sri Pradyot Kishore Debbarma, Sri Sri Maharaja Pradyot Kishore Debbarma.